Tere X-Panda sõbrad! Me oleme nüüd jõudnud nii kaugel, et meie plaadi kitarrisalvestus on lõppenud. Aga tulge koos minuga nüüd siia poole, siis vaatame, et mida me oleme sellist kasutanud. See oli meie vaieldamatu lemmikvõim, see on Fenderi Eddie Van Halen signatuur. Sellega me salvestasime sisse kõik riffid, sellised väikse drive'iga või sellised clean kidrapartiid ka. Ja see oli meil vaieldamatu lemmik, seda me kasutasime kõige rohkem. Selle pilliga siis mängisime sisse 100% soolosid. See on Ernie Ball Music Man, see on Petrucci signatuur. Räägi, mis sul siis on? On see midagi ümber tehtud või? Siin ei ole midagi ümber tehtud, see on täitsa stopp. Aga miks sul auk seal selja taga on? Ma ei tea, kukkus ma. Nii, kaevume edasi. Teine pill, mida me väga palju kasutasime, sellega on mängitud kõik riffid ja üht-teist veel on siis 8-keelne custom made instrument, ekstra mulle ehitatud, väga kaunis. Multiskaala, 28–26 tolli, 20 aastat kuivanud lepp, venge pubinga kael. Väga instrument, väga palju sellist mid-range'i, mis miksi istub. Vaata, kuidagi imelik selline griffide asetus on. Multiskaala. Siin on siis üks Telecaster sees, millega sai isegi üks partii mängitud. Telel on väga palju sellist twängi ja kõrget otsa ja seda oli meil ühes loos vaja. See on ka selline peksa saanud natukene. Heas mõttes. Põhimõtteliselt elektrikidra osakonnast kasutasime 3 pilli soolode jaoks seda Music Mani, siis telega üks partii ja selle custom made 8-keelsega. Vaatame siis, mis kitarr meil veel on? Siin on siis üks aastal 86 ehitatud Alhambra. Sellega mängisime sisse klassikalise kidrapartiisid. See on tegelikult flamenco kitarr väga hea tooniga. Tavaliselt klassikalised kitarrid tehase pillid ei kõla just nii hästi, aga see on päris hea. Ja kustkidradest oli siis meie lemmik selline, mis on Yamaha G300. On vist Gibsoni kloon põhimõtteliselt. Väga hea mid-range'iga akustikene kitarr. Nii, see on väga huvitav riist. Meil oli vaja saada ühte ülihingelist soolot, kus peaks olema hästi palju dünaamikat. Ja see Sansambi eelvõim elektrikidrale andis meile täpselt kätte, mis meil oli vaja. Kuigi kahtlus oli suur. Kahtlus oli suur, sest see on transistor eelvõim tegelikult. Siin ruumist ainukene transistor, kõik on lampe ääreni täis, nii palju igale poole, kuhu silm vaatab. Aga see oli selle soolo jaoks just õige asi imekombel. Nii, siit tuleb siis Vibrosonic Reverb. Legendaarne võim. Ja sellega me siis mängisime sisse mõningaid clean kidrapartiisid. See on siis Mesa Lone Star. Selle Mesa Lone Stariga mängisime sisse kõik kidrasoolod. Ka seetõttu, et seal oli väga hea mid-range, istub miksi väga hästi. Ja sellele me panime boosteriga ette, sest sellist korralikku lead soundi siit kätte ei saa ja selleks siis kasutasime seda BB preamp'i, ka väga tuntud asi maailmas. Et selle boosteriks ette ja tuli ülihea sound. Ülihea soolo sound.
ma arvan, et ma nüüd võtan selle kaamera ja siis härra hakkab meile rääkima, mis mikreid me kasutasime. Oota, enne see, meil on üks kidravõim on rääkimata täiesti veel. See on mul selline harjutusvõim siin. Sellega ma mängisin soojaks ennast, et mitte lampe kulutada nii palju. No nii. Siis, millest me alustame? Meil on praegu siin akustilise gitarri setup üleval. Et siin siis minu vana hea lemmik GFL UM70, millel on vana hea saksa kapsel. Kui me ei eksi, siis U47 kapsel, et hästi hea mõnusa pehme soundiga. Kui see nüüd paaritada API eelvõimuga, siis saab täpselt sellise õige kidra mõnusa pehme soundi. Siit siis ka vana hea akustilise gitarri kombinatsioon KM184 koos API eelvõimudega. Tekib väga mõnus akustilise kidra sound. Rohkem siis muud ei teinudki veel kui see, et korjasime need vaibad siit ruumist ära, et tekiks natukene elu siia juurde, muidu on väga kuiv, et ikkagi on suhteliselt kuiv akustikaga, aga natukene elas rohkem see kida siin. Nii, siis kui me elektrikida siis salvestasime, no meil oli tegelikult alguses oli ka seesama GFL oli siin ees, mis oli ka väga hea, aga me vaatasime, et selline vana mikrofon nagu, mis ta meil on siis? Beag ütleb veel M934C, see peaks olema Schöpsi kapsel, Ungarist toodetud, aga nad ei osanud kapsleid teha, siis võtsid Schöpsilt kapsli ja siin sees on siis, selles sees on tegelikult lamp, aga Elam 251 lamp on siin, nii et võib siia ka korra filmida, et uskumatult hea soundiga mikker. Ja kui me siia peale vaatame, siis nagu ei võiks seda arvata. Üks parima soundiga mikrid. Siin kidravõimu ees käisid vähem rohkem tuntud mikrid kõik läbi. Aga mis meil siis ikkagi lõppude lõpuks lemmiksõber oli, kuigi kõigi juttude kiusted, me alguses arvasime, et ikkagi ei toimi, mis iganes, aga Royer R121 avastasime, et kuigi tal ei ole kõrgeid sagedusi eriti, siis tal on seda madalat sellist rinda on jõhkralt, pluss siis suured rinnad on. Jaa, cojones ka. Kui siis tõsta kõrgeid sagedusi ribonil saab hästi tõsta, siis sai selle kõrge otsa kiral täiesti super hästi kätte. Et me panime ka väga bright kondensaatormikrid siin ette, aga ei olnud nagu nii mõnus kõrge sagedus. Et Royer oli väga mõnus. Ma ei tea, kas see oli meil lihtsalt kaasavaraks kaasas. Muidu mõned kasutavad seda ka. Käis ühes loos ees ka ära vana hea SM57, nii et sai ka see tehtud ära. Siin oli Lukateri soundi oli vaja siis. Lukateri soundi oli vaja. Meil Marshallit meil lubatud kasutada. Muidu Marshall ja SM57 oleks Lukateril. Aga vist korra käis ka ühes loos vana hea 421 ära, mis on ka väga hea. Nii, vaatame siia ruumi. Point oli väga lihtne, et seda Beagi kasutasime selleks, et saada head kesksagedust. Jah, ta vaat. Ribonid selleks, et saada head madalamat otsa ja head kõrget otsa. Ja Lukateri jaoks oli SM57. Jah, et see SM57 sai selle nii-öelda miksist välja tulemise sageduse. Siis on selline sõber meil siin, mis tegi väga palju head. Nimelt siis Eesti firma Vandal Electronics tehtud reamp, millega siis arvutist lasime kidra B-signaali ja siis saime võimust soundi keerata, ei pea ise samal ajal mängima. Nii, vaatame siis eelvõimude osakonda natukene, ma ei tea, kus sa võtsid läheb. No, selline väga huvitav asi, mis oli suur üllatus, et ta nii hea on siis Warm Audio Tone Beast, teeme natuke reklaami, jah. Siin sees tegelikult on siis vana API eelvõim. API-d näiteks on ka need on siis API kloonid, ülihead, 2 tükki, mida kasutasime akustidel, aga selle sees on siis ka API eelvõim, pluss siis lisaks igasugused capacitorite vahetamine, et saab siis natukene veel soundi lisaks timmida, et eelvõim üks kanal
ja igasugused erinevad saturatsioonimeetodid. Üleval vana hea Niiv 1073, keerad punasesse, sound muutub. Et üldiselt siis kasutusel olid siis Niiv ja see API Tone Beast nii-öelda olid siis, või Warm Audio Tone Beast olid siis peamiselt kaks, mis me kasutasime. Siin laua peal on veel eelvõime mingisugused Niive, aga noh, hästi hea, me ei kasutanud neid. Siis edasi oli siis selline programm nagu Pro Tools ja nii ongi. nii ongi. Uute lugudeni ja olge mõnusad.